daging gaita agtultuloya tapno magunodak dalanan nalinteg agturong tiapo sa dilangi no apay no daduma maupupaya dagiti karkari maliplipata ngemuray no kasta tiapo agdalata mangipay sumbat dagiti problema mga awisiti apo at tuloy ka itidana anak nam di kalipatan tiung to tidalan agururay tapno itena keng kabalangat tibiyag urayan niya't masarangget mo ariga itiapo adalata amang saluan tapno tiag tuloy ket may ragpat nga kurong iti ama anaya itatoyak ama iti sangoanam dagiti aramid ko masuki mata no bilang apo ada nagkurangan item katoy anak mo pamakawan mga wawisiti apo tuloy ka itidana anak nam di kalipatan tiung ko tidalan ura-gururay trapno itena keng kabalangat tibiyay mga wawisiti apo tuloy ka itidana nagnam di kalipatan tiung to tidalan taburay tapno itena keng kabalangan nagasati malawagan iti sawan na Diyosan tadanto inamalakam asursuro akang gatoan gapuna parmekenyo tidak sa sursuro tawan ti magunodio no dirigat ti malakamyo balakad daytoy ana Diyosan
salakan. O Kristiyanos, agmayeng kayo, timudenyo daytoy a kanto, tapno di kayto may pada, ken ni Judas pili na kamya. Nagasa ti malawagan, itisaw ana Diyosan, taadan to'y na malakam, asursuro at tanggatuan. Gapuna parmekenyo, tidak sa sursuro, tawan ti magunodyo, no dirigat ti malakanyo. Barakad daytoy na Diyosan, gain kay ita manggegan, agbabawi kay ngaditan, tapnoing kayto may salakan. O Kristiyanos, agmayeng kayo, timudenyo daytoy a kanto, tapno di kayto may pada, ken ni Judas ilinak amna. Nadalo sa puso, tiagnet kuma kada tayo, tapno magtenggan tayo, piya sideg ni Kristo, tungpalen tayo man. Dalan apag piagan, timtengen ni Jesus, Jesus nga anak ti
Noga kena pukawa iti dalan Ngemi maika Apo Jesus Ket linawag ang ti puso Ana ulime Ini kan nagtibiyag Asana mabukaw Ini kan nagtinam nama Asana mabayag Ni Jesus tibiyag kendam nama Silawit isip ngeti pusok ken kararwa Ni Jesus tibig sa kentalget ko Iti tunggal aldaw sikati ayaten Ni Jesus tibiyag kendam namnama Abdul tuloy ti parabur mo kaniya Iti panagdayaw itangkat ko tinagan mo Kasi kalaing ti apoken manubot ko No umay dagiti panubok ken ladingi Sana agbuteng taagda ka kaniya Ti imam ti mangitan dudoy ti dalan Kiti ayat mo ti mangliwliwa iti puso Awan ti makaisina kaniyak engka Tanagdalinan ay ti biyag ko Ni Jesus ti biyag kenam namama Silawit isip ngeti pusok ken kararwa Ni Jesus tibig sa kentalget ko Iti tunggal aldaw sikati ayaten Iti kang atuan maidaydayaw ka Iti dagang may tanok tinagan mo Ak na nayon nga ari ken manupot Jesus si kalaeng di pagtalikak Ni Jesus ti biyak kenam nama Panakaisalakan ken kinatalget ko Ni Jesus ti rugi ken pagpatinggaan Ti biyak ko ken kukuwem ako Ni Jesus ti biyak kenam namnama Ni Jesus ti biyak kenam nama Agnanayon si kalaeng Apo Jesus Itang pukawen dua-dua Itang di ka baybayan
Itan lukatang taruangan que pastre quemón ni Jesus no mau makanto tiba solmo awisenia po Jesus no kayak mau iti baro apa nagbiag luktam kapusong kena po Jesus no pinanakes tigamgamem niya po Jesus pastre kemita darana ti manggugas ken kaniya po Jesus pastre kemonita no kada bagyo nga umay ken ka awagam niya po Jesus ketiriribuk patao din na awagam niya po Jesus. No kinadakes ti gamgame niya po Jesus pastre ken kita darana ti manggugas ken ka niya po Jesus pastre ken monita no pinaraques tigamgamem niya po Jesus pastre kemita darana ti manggugas ken kaniya po Jesus pastre kemonita no kada bagyo nga umay ken ka awagam niya po Jesus ketiriribuk patao din na awagam niya po Jesus. No pinanakes tigamgamem niya po Jesus pastre kemita darana ti manggugas ken kaniya po Jesus pastre kemonita no kada bagyo nga umay ken ka awagam niya po Jesus ketiriribuk patao din na awagam niya po Jesus. Ada na pintas unay asabong amanagan sabong tisarong diag sarday nga agaya mo ket saum sami dita puso Banglong manti agaya mo o kantana kadaytoy puso na banglo asabong tisaro no umay tisuot nga nagkadu ken sulisog mangikulbo no sayo pemtoy sabong tisaron di ka may lasud iti bason adut makasarak ito'y
magasana tapuso ada bertud na anapay paiso ited nagbiag nga agnanayo isut mang tetal na ken ragsa ken balsam tiyong to tibiyag no ito'y asabong ti masarap awan papa ito'y kararuan agawang kabsat nga managbaso asa pulen daytoy asabong amangan norik panti Dios sapo tiruangan dayta hardin ti Dios daytoy asabong isu ni Jesus Ebanghelyo na't agayamo itanta adda pa'y titiyempo agbabawi ka iti baso Kasat no pa'y lubong kunoan ka Apo Diyos ika ti silaw ti dalang ko No agbiagak nga awan ti namnama Sikalata ti mangted biyaken raksak Iti nakapuya sika tinang papiksa iti nagsipnge sika tinang silna kasat no pa'y lubong kono awan ka si sino nga'y di pagtaleka sikat di pinsan ti puso sikat tinamnama iti biyak ko kasat mo pa'y lubong kono awan ka awan ti kapya masarakat dayawen ka po itiyak na nayon kasikalaeng di kasapulan iti tunggal rigat ken panubok sikat ikamang ko ken sarikit-kit ko Iki naman agayat mo saan mabaliwan agnanayon nga day tibiyag ko No awan ka mapukawat iti dalan No awan ka awan tilawag ko
ko. Isyu Natal na di puso. Kasat no pa'y lubong ko no awan ka. Awan tinam na maken bilet ko. Ngem gabuken ka da biyak ko. Adarak sa akin panakisalimet met mo. Dayawen ka po Diyos ko. Itiyag na ngayon. Dayawen ka. Sikalaing tiyari ti puso ken biyak ko. Kasat no pa'y lubong ko no awan ka. Awan pulos di kay papanan na ako. Nasikati amin titiyat ko. Marambakan daytoy arabi. Apa nagdayaw iti Diyos ang nasudi. Agragsak tay ngarud takas tab may kari. Hamay anugot ken may paugali. Idi ay siyudad a Bethlehem ni Jesus ay ayatel. Intay ngarud day dayawen takas tat may parben.